Հայ Կեդրոնի երէցներու ընկերակցութեան հայրերու օրուայ հաւաքը տեղի ունեցաւ յունիս 23-ին Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ Յովնանեան սրահին մէջ, որմէ մասեր կը ներկայացնենք ձեզի։ Մենք ուրախ ենք, որ նորէն կրկին կը հաւաքուինք հայրերու օրուան, մայրերու օրուան կը հաւաքուինք եւ հիմա նորէն կը հաւաքուինք, եւ ասիկա մեզի համար պարծանք է, որ մեր հայրերը եւ մեր մայրերը մեզի համար շատ կարեւոր են, անոնք են սիւները մեր ազգին, եւ մեր ազգը առաջ կ'երթայ, որտեղ իրենք կան։ Ուրախ ենք, շատ ուրախ, եւ ասիկա բարի եկած էք մեր բոլոր հիւրերը եւ մեր բոլոր անդամները եւ անդամներուն հիւրերը։ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան Սողոմոն Թէհլիրեան Կոմիտէն 1978 թուականին հիմը դրաւ Հայ Կեդրոնի երէցներու ընկերակցութեանը։ Եւ այդ օրերէն ի վեր իւրաքանչիւր ատենապետի յառաջխաղացքին, ծրագիրներուն եւ նաեւ աշխատանքներուն ճամբով երէցներու ընկերակցութիւնը ցայսօր իր առաւելագոյնով մասնակից կը դառնայ Հայ Կեդրոնի եւ միութիւններու բոլոր ծրագիրներուն, ինչպէս նաեւ Սուրբ Աստուածածին եկեղեցւոյ շինարարական օրերէն մինչեւ օրս առաւելագոյնով նիւթապէս եւ բարոյապէս նեցուկ կը կանգնի այս համակարգերուն, որպէսզի առաւել եւս բոլորս միասին կրնանք յառաջիկայ սերունդներուն փոխանցել այն ջահը, որ մենք ստացած ենք մեր նախնիներէն։ 1978 թուականէն ի վեր, երբ կ'ըսեմ բարոյական նեցուկ եղաւ, ատոր կողքին պիտի բարձրացնեմ, պիտի բացայայտեմ նիւթական իր մասնակցութիւնը այս ընդհանուր ծրագիրներուն։ Այո, սիրելիներ, 200,000 դոլարէն աւելի ներդրում ունեցած է այս ընկերակցութիւնը մեր ընդհանուր ծրագիրներուն մէջ։ Բրավո ձեզ։ Եւ ցայսօր ներկայ վարչութիւնը իր երիտասարդ նաեւ կարգ մը անդամներով ծրագիրներ ունի եկեղեցւոյ եւ մեր նոր վարժարանի գնման ծրագիրներու ճամբով։ Մեծ պատասխանատուութիւն ստանձնած է երէցներու վարչութիւնը, նամանաւանդ 211 Consumers Road-ի վրայի մեր նոր գնած շէնքին կապակցաբար, որուն համար քաջաբար, ինչպէս անցեալին, այս վարչութիւնը պարոն Էդիի նախագահութեամբ դարձեալ խոստացած է իր առաւելագոյնը տրամադրել եւ բարոյական, եւ նիւթական աշխատանքներուն։ Ապրիք։ Ձեռնարկի ընթացքին պատուուեցան երկու հայրեր՝ Հրաչ Մելքոնեան եւ Գեւորգ Արոյեան։ Թող այս օրը գնահատանքի, յարգանքի եւ սիրոյ օր ըլլայ ձեզի համար, սիրելի հայրեր։ Թող իւրաքանչիւր հայ հայր զգայ, որ իր առաքելութիւնը սուրբ է, իր ներկայութիւնը անփոխարինելի, իսկ իր նուիրումը ազգային հարստութիւն։ Թող Աստուած օրհնէ ձեզ, շատ սիրելի հայրեր, պարգեւէ ձեզի առողջութիւն, խաղաղութիւն, տոկունութիւն եւ անսասան ոգի։ Թող ձեր տուները լեցուն ըլլան սիրով, յարգանքով եւ հպարտութեամբ։ Շնորհաւոր ձեր տօնը, սիրելի։ Այս առիթով կը շնորհաւորեմ մեր հայրերը, նաեւ մայրերը եւ հայ ընտանիքները։ Ողջ մնաք, առողջ մնաք, ամէն տարի հայրերու եւ մայրերու տօնը միասնաբար տօնէք եւ Աստուած ձեզի տայ երջանիկ օրեր։